suurempi ja tuntub kui oli Hemsega. Ja Jeilos asub väga hea spordigümnaasium. Jeilos on õppinud ka nii mõnedki Eesti tuntuvad sportlased. Laskesuusatajad ja murdasuusatajad ja lumelaudurid. Ja. Et seal ei ole ka Eesti keel mitte võõras. Ja Jeilost alustame ka juba sõitu mööda Hallingdali orgu. Sellised paigad nagu Ool ja Kuul. Kuulist me oleme mööda sõitnud juba. Kuul on siis see ülemine kuuliosa ja alumine kuuliosa. Seal me plaanime teha ka teile peatuse. Ja kuulist edasi nüüd on see koht, mis kannab nime Neesepüüjänne. Neesepüüjänne, kui ära tõlkida oleks nagu nina küla. Äätä lampak. Aga nüüd küll, et täpselt nagu sõiduvalmis on ju seal. Ei tohi ikkagi uksi lahti jätta. Eks enam palav juba. Ja Neesepüüjänne on see koht, ja kus siis on kuumarekordid tavaliselt sünnivad Norramaal. Ja see ongi selline omapärane kliima, mis seal all orus on, et talved võivad olla hirmus külmad. Nii et Neesepüüjänne käes on nii kuuma kui külma rekord. Ei peagi minema Põhja-Norra. Põhja-Norras on